Malawi Brief. Amalawi osiyanasiyana kudzera pa pologalamu imeneyi yachidzulo apereka maganizo awo pa nkhani imene yavuta yokhudzana ulendo wa Dr. Jane Ansah opita ku UK umene sakukagwira ntchito zaboma. Amabungwe bungwenso la SIDE lilalankhulapo akuti zikuchitika pa ulendo umenewu sakuzitolera bwinobwino. Pali zambiri zimene zikuyankhulidwa tikuyankhula pano, koma nkhani yayikulu ndi yakuti office ya Vice President adziko yatulutsa ndithu bwinobwino ulendowo kuti ulipo pa 26 mwezi uno paja timati pa Christmas box, ndipo afuna atapita ku dziko lija la ku Mangalande ku UK. Ndipo panali kumveka kuti ayi papite anthu 15 zina zotero, komanso kuti ayi ndalama imene igwiritsidwe ntchito ikhale ndithu about 2 billion, kenako kunabwera nkhani yoti ayi 1.9 billion, kenako zambiri zikungochitika nkumangolankhulidwa. Kenakonso ndithu ofesi yatulutsanso chikalata chonena kuti ayi nkhani imeneyo ndiyoti makamaka ya ndalamayo imeneyo siyoona iyayi. Koma utripiyo ilipo ndithu. Vice President akupita kumene ku Mangalande, kumene kumveka kuti ayi kumene kuli mwina zochitika zimene za private kwambiri, ndipo kamazitsatira kuti ayi kuli makamaka mwina birthday ya munawo a Vice President kumeneku, zinthu ngati zimenezo. Ndiye timafuna titadziwa kuti kodi kwenikweni mukakhala phe nkumawunikira nkhani ngati imeneyi, kodi nkulakwa munthu kuchokapo kuti ukapange zinthu zina mwa private chavuta kwenikweni pa ulendowu kuti anthu amalawi athe mawu kwambiri adziyankhula ndi chiyani. Tikunena pano ndi kuti bomalo ndi lalikulu kwambiri, komanso limamvetsera maganizo a Malawi amene ndithu mmapereka pano kuti kupakira pamawa kuti tidziwe kuti pakhota nkhani kwenikweni ndi pati kuti anthu akhoza mayankhula amabungwe. Taonanso ndithu abungwe lija la SIDE as we spoke, kuti iya inaonso anachita press briefing fotokoza zako zimenezi kuti sizikuwakomera. Kodi inu munthu asachoke funso kuti limenelo madzulo ano chavuta kwenikweni nchani pa ulendo umenewu? Timve maganizo kuchokera kwa nzika tsopano. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Ndaswera. Dzina lanu takulandirani mchidzulo lino, komanso ndikuti maganizo anu ndotani pa ulendo wa the Vice President wa dziko pavuta mpati kuti anthu akhoza mangotokota? Ine ndine Francis Goero chokera kwa Chisapo. Okay. Yeah, ine ndikuona ngati palibe vuto. So ulendo ndi private trip. Okay. Amene lili ndine ya Christmas munthu matha kupita ku holiday kaya kupita kuti. Chimene akufuna Malawi kwenikweni nakufuna ndi chimanga. Okay. Ngati Malawi akuja zoti ina kupita kwa kuti zibe ntchito, bora ngati Malawi akuja panopa muone chimanga chinachipa. Palibe amene akudandaula kuti akuja zosakhala bwino. Panopa wina yesa akuja bwinobwino andi pa khomozi umayenda bwinobwino. Kuti chionetso zoti tikapo kumbali ya ndale kuti wakuti apita kwakuti tingosokoneza maganizo au Malawi. Okay. Kuti kama kumayankha kwambiri amakhala omwe aja opposition aja ndio kakhala ukuli ku opposition chile icho samapanga za opposition. Chimene Malawi kufuna ndi chimanga. Okay. Kwa Chisapo tikuthokozeni tikumbutse dzina lija mwana kuti ulendo umenewu ulibe vuto lililonse munthu akhoza kuchoka kwa tithokoze. Dzina lija tatipatsani mprogram ino? Ndine Francis Goero. Bwana Goero, mukhale ndi usiku wopambana, kukhala woyamba kuimba foni. Zikomo. Iwo akuti palibe chovuta, tatiye tikhale chete ulendo wadzipita. Inuyo mukuti bwanji amene mwagwira foni? Mwaswera bwanji madzulo ano? Ayi ndaswera. Ayi Mike Sale kumzuzu, perekaniko maganizo anu pa ulendo umenewu. Ukuoneka kuti amabungwe komanso amalawi ena sadakondwere nawo. Muganiza kuti ulendo umenewu sukukondweretsa anthu ochuluka chifukwa chiyani, kapena inuyo maganizo anu ndotani pa ulendo umenewu? Koma ineyo ndikuona ngati kuti anthu mitu zawo sizikuyenda bwino yayi. Akugendani miyala kumzuzu kwa musatero? Abwera atipeze musatero mitu yawo sikuyenda bwino chifukwa munthu ukagwiragwira ntchito mafuna ukapumule. Ndingayankhule kunena kuti Jane Ansah athamanga kwambiri pa ground. Ngamwambira nthawi ya kampeni sanapume kana apasa ntchito inayo
kudodima ija akhala kwambiri ndengati akuti apita kunja mwina pena akakhaika kuti akapumuleko akapumuze thupi limatopa pali chifukwa chanji komanso mwina ngataona kuti atenga drama za boma kaya kuti chani kukayenda aona pena pake ndithu pa social media akunena kuti ati zonse zinazi zabodza azinangopeka nkhani nangati zipekerana nkhani tizingopezerana zifukwa ndale zinatha ni ndoyo titigwire ntchito basi ndale zinatha Malawi ndale zinatha panopa kuti tichoke pano tikafike 2030 tizikapanga kampeni simasewera iyayi tiyeni tizingoyang'ana ni zina za Malawi tiziyang'ana ni zinazi ngakhale munditukwane koma ndiyankhule basi zina tiziyang'ana osati kumangopulema munthu nthawi iliyonse munthu kuti apange chiyayi apange ichi kumangotsusa kodi ziko tingaliyendese motani tizidyana tutokatoka kwa salaku kwa salaku tizingodyana tokatoka kumpezera munthu chifukwa chaching'onong'ono kumangopezera zifukwa chaching'onong'ono kumangopezera chifukwa kodi Malawi tinakhala bwanji tiyeni ndale tizitayeni tipange za ntchito Malawi mu mwinanso kwakatidengerako zabwino sapita kukakwera njinga tuko ayi sapita kumakakwera njinga basi tathokoza mkhalendo usiku opambana kumzuzu mayisale uzikomo kwambiri amene ndithu lankhula ku maganizo timve maganizo ena masura bwanji pa line apa bwana masura bwanji mu live pa Lunta Television wayo nkutega network city bwino titenge na masura bwanji Samulano bashera bwana tikudziweni ngati mungavomere nkumene mwayimbira foni Machale na kubalaka nkhani imene ya vice president kuti apite mdziko la Mangalande ku UK uko ambiri akulankhulapo akuti zimenezi ndeziti private trip yo mpaka na mutengane anthu ambirimbiri komanso ndalama zathu zimene timasonkha zimenezo sitikugwirizana nazo kodi ine ndimafuna ndimve maganizo anu mukayimva nkhani imeneyi ulendo umene mukuunika bwanji makamaka ulendo ulu ndi wabwino okay komano ngati pali vuto ndoti ngatakugisa ntchito ndalama ya boma ifaka hata kugisa ntchito ndalama ya nthumba panalibe vuto komano mapoga umene akuyenda umeneko siopindulira kwenikweni dziko lathu lino ya okay koma akanakauta akuyendera za dziko panalibe vuto nailonso koma poti zingomveka kuti ndalama zona akugisa ntchito ndi za boma koma ulendo wakupita kusuka pindulira mmalo wina aliyense okay bwana so point yanu titenge yotani kuti inu mukondera ndi ulendo kapena my answer angokhala ku Malawi kuno ngati holiday akhale komwe kuno ulendo angokhala ku Malawi konkulo tathokoza kumva maganizo anu kubalaka mkhale ndi usiku opambana zima kwambino kupitira kumva maganizo anzika amene ndithu abwera ndi maganizo in between akuti ngati ulendo ndalama ili ya boma iyayi khalani mayi konkuno chifukwa makobiriwo sakugwirizana ndi private trip timveso ena maswera bwanji madzulo ano ndaswera tikumveni komanso dziwa dzina lanu mmene mwatiyimbira madzulo ano ine Shadrack Lionde kuno kulilongwe aliwonde tikuthokozeni perekani maganizo anu program ulendo umene mukuunika bwanji fazi ukambidwa ma platform ochuluka atolanganizo ali busy akumamva ichi kulemba ichi kumva ichi kulemba ichi ndi amalawi pa social media ukambirana ndikukhulupirira kuti inunso muzitsata ulendo mukuunika bwanji abo ine sindikuona bovuto nalili lonse okay ilolo ankanthu osusa omwe wandamira kwankalizo koma munthu usungalephera kukhala ulendo ayo oti munthu ungathe kuyenda okay before ndiwe vice president usakhale vanhu kuti ulephera kukhala ulendo wake monga munthu umene amakhala ulendo wake akapangeko zinthu zina nkhani ndosusa nkhani ndosusa amene akupanganira kupa upweteka basi awawa ndotsutsa kwene anguvomereza basi zawo bakhale pa ufulu opangazi tathokoza kumva maganizo anu kubalaka mkhale ndi usiku wabwino kulilongwe Shadrack Lionde kulilongwe bwana Liwonde mkhale ndi usiku wabwino zikomo kwambiri amene wakuti ndotsutsa akupangisa zimenezi kulankhula zimenezi inu mukuganiza bwanji pa trip imene ya private ya Dr. Jane Ansah the vice president wa dziko lino tapita mdziko lija la Mangalande ambira kulankhula balaini masula bwanji
Ndaswera, inu mwaswera bwanji? Ndaswera mayanga ndikuti kumeneko dzina. Kuno ndi kunchewu. Kunchewu. Ndithu ndine mayi Ngozo. Kodi mayi Ngozo trip imene ya amayi mwayilandira bwanji? Trip ya amayi ilibe vuto. Akuzoyenda mmene angafunire. Oh. Koma. Pamene pavula mpakuti iwo waenda ulendo wotingwa okha. Koma kugwiritsa ntchito ndalama za boma. Okay. Ndiponso atenge chigulu ndalama za bomazo. Iwo wakampita ku holiday kuti ayi nendo pita ku holiday. Ndikapanga holiday. Palibe vuto ndi ndalama zawo za mtumba. Okay. Koma atenga ndalama za boma anthu fereleza alibe, anthu chimanga alibe, anthu akumudzi akugona ndi njala. Pali chifukwa chopitira ku holiday ukaononga ndalama zambirimbiri ndi chigulu chambirimbiri. Pali chifukwa akadapita wokha panalibe vuto. Ndiponso ine sindodandaula nawo ulendo wawo. Koma atenge chigulu pamene mteko muno anthu avutika fereleza 185. Chumba limodzi la fereleza. Kodi ndalama imene tikuimvayo 2.3 billion akadagula matumba angati afereleza kuti amalawi apindule nawo. Akadagula matumba angati afereleza. Anthu akadapindula. Koma izozo zangopindulira iwowo basi. Chabwino. Osapindulira amalawi ayi. Chabwino. Mayi Ngozo kunchewu mwatiayi ulendo wa amayi ulibe vuto koma ndalamayo ndi aboma yachuluka ngati ikutchulidwayo ndili yomweyo at the same time manena kuti iyayi ndiye chiguluso chachuluka nkhani yake ya private yomweyi mukudandaula choncho kunchewu tikuthokoza numva maganizo mwati ndiye mavuto ali mu dziko muno amene mavuto ambirimbiri. Ambirimbiri mavuto. Mwina ino anthu amene mmakhala pawayirezi timudziwa mavuto amene ali kumamira. Anthu amagona njala. Musatero. Anthu amagona njala anthu asambopanda sopo. Izi simuzidziwa zimenezo sochoti mwina mtakula pachinyezi. Koma anthu akuvutika tikuzeni. Anthu akuvutika. Mayi Ngozo. Ndikuzana anthu akuvutika msamangomva isochoti mdakulira pachinyezi. Chabwino takumvesetsani kwambiri timafuna kuti maganizo anu kunchewu tithokoze mukhale ndi usiku opambana. Zikomo. Ndandipanikiza kuti ine wokulira pachinyezi ndati mpiya momwemo mchiradzulumu pamene paja pamasanja ungakulirepo pamene paja pachinyezi enewe ndimene maganizo a Malawi amakhalira. Tilandirenso ena maganizo masula bwanji madzulo ano. Ndaswera tathokoza tikumveni komanso dziwa dzina lanu. Mwempo ndi Eneka Njala kuno kuya 36. Ku 36 yankhulabe ni mwamphamvu Malawi ambiri South Africa kuimbanso pano kuti akumveni. Bwana Njala maganizo anu otani pa trip imene ndi ya private ya mayi Ansa mwayilandira bwanji? Inetu trip imeneyi ngati mafigazi waliona sindikugwirizana nazo. Potengera ndi mmene dziko lathu tikuchokera komanso ndi mmene economy yathu ikuyendera. Tikaona maminister ngati a finance akuagirikachi alikalikili kusonkhanitsa ndalama kuti akuwenze nkhani ya zakudya ndiye wina azipezera kuti mafigazi ngati amene awapita nayo ku private trip pena pake ngati dziko sili serious yayi. Ndipo ineyo ndi munthu wokhudzidwa kwambiri nkamamba mafigazi ngati amene ngati idi zinthu zomwe tikuona ma social media muzizoona. Ndithu. Ineyo ndikuthokozeni kuti nanunso mwabwera ndi madando pamenepa nkunena kuti sindikugwirizana nazo makobiwo ngambiri ngati tikumva zili zoona. I think boma kupyolera ndithu mu office imeneyi ali ndi udindo obwera poyera kufotokoza mafiga eni amene akhoza anthu kwamva ndi kuwatsatira poti mwatawa komanso nzoona kuti tikungaona ndithu akulembedwa mosiyanasiyana apa kutsutsidwa yayi pali chakuti koma tithokoze umva maganizo anu kuti inuyo ndinotsutsana ndi ulendo umene mukhale ndi usiku opambana.
ziko mukwambiri umede zikomo bambo njala. Anyway, tipitire kumva maganizo anzika zimene adindo athu amayenera azitolere. Program ino imangokuthandizirani ndithu kuti mumve zimene amalawi akulankhula, siyamtopola munjira iliyonse, siyandale munjira iliyonse, koma yothandizira kuti ziganizo zimene zimapangidwa ndi adindo athu mdziko muno azitha kumapanga ziganizozo pozindikira zimene amalawi pa ground akulankhula. Sangapite m'maofisi mwanu ukayankhula nanu, inu muliso ndi chitetezo osati cha masewera, pafunika kuti mudzimva zimene amalawi amalankhula kuti kodi chiganizo mukamachipanga muzichipanga chokomera yani. Tipitire kumva maganizo pa line pali ndani apa, mwaswera bwanji? Ndaswera komabe mufoka kwambiri kulankhula kwanu, foni yanu ili patali Mr. Madera, kwezani koni mawu amalawi amve trip ya private ya My Answer. Mwayendera bwanji mwachidule, timve maganizo anu. zomwe kwambiri inewa mene ndayilandirira kati mene kuita kwanga ndaona kuti palibe chokuputa chine chiliyonse yayi. Palibe vuto ayi palibe vuto lililonse paulendo umenewu, chifukwa amene vati kamapesesa zisho zimene ali kugwira chokera pa nthawi imene boma la sintha adakhale basi akhala kuyenda pafupi umagawa chakudya kuti anthu akufuna kuputika apeze chakudya. Ndipo chifukwa chimenechi upanga chiganizo kuti pa nthenga linoyi akavume posera wega yayi. Ungoti no anthu ufe uvisetha timazipatita mosalesiyana. Koma kuti zilengele pa chilungamo inde kuto nilonse, koma tikazilengela ngati pandale pamene tikuzipezako puto. Koma ine naona ngati kuti tisachulitse zokamba tiwalole lwavomekeze ndithu ayendu nditumene apite komanso amayi awa akugwira ntchito ya boma, akugulira dziko lonse lino la Malawi. Utengapo ndalama akugwirira ntchito kuti apite kumene iwaganiza siwalakwika. Siwalakwika chifukwa ntchito imene akugwira bwino sakugwira munthu umodzi, akugwirira tonse dziko lonse lino la Malawi. Ndiyo uyenda utengapo ndalama moyo yathu siwalakwika. Amaperezo anga ndiwo oti ndi amenewo. Tiyamikire tikumbutse dzina lija kumene mwatiimbira madzulo ano. Zikomo chabwino. Tinachita miss, timaona ngati bambo Madera voice inafanana sitiseva, koma timangodziwira kuti awa amayimbayimba pafupi ndi timaloweza voice yo. Tilandire na pa line up. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Chabwino amene ndithu ali chete pansi akuveka. Mwaswera bwanji tolena apa? Ndaswera guide, mwaswera bwanji? Mayanga ndaswera. Tafika kuti madzulo ano? Uno ku 49 ku Dubai. 49 ku Dubai, mayindani kodi? Mayi Ulaya. Mayi Ulaya muli ndi ufulu woti mpereke maganizo anu pa trip ya private ya My Answer, amene ndi Vice President wa dziko. Mwayilandira bwanji? Mina nenerawo kuti kungakuma sana lakwite inde koma zotenga gulu lina ndalama zambiri zoti zingathandiza dziko la Malawi. Tabine palakwika. Komanso iwo ngati Vice President amanena kuti atapita kunzuzo usabange amipingo ndifamete mapanga corruption. Koma iwo wonso ndizimene apangasi si corruption iwo akanangokonzera ulendo wawo iwowo ndi amunawo ndi achibale yawo awiri atatu 4 kumapita ukapanga birthday yawo osati kutenga gulu. Tithokoze kwambiri kuti nanunso mwabwera mu Dubai mufotokoza maganizo anu kuti ena ake awo amene ali nawo pa ulendowu chikwazikira. Tithokoze kumva maganizo. Dzina lija? Zikomo chabwino. Timveswena maswera bwanji madzulo ano? Bwana ndaswera. Tikumveka feedback zimene zikuyankhulira zimvekaso kuno. Dzina lanu kumene mukutiimbira? Kunkotakota. Timve maganizo anu pa trip ya private ya My Answer kuti mwayilandira bwanji? Trip ya Vice President My Answer tayilandira bwino. Ili bwinobwino? Ili bwino koma pazifukwa zimene tingayankhulira. Chabwino kunkotakota chifukwa zanu ndiziti mukaunikira pa nkhaniyi?
chifukwa zonena kuti Lai Jenasa one month yapitayo. Yes. Awuzidoneza kuti ndikulino siza amene akama president amene akadzikulino. Amaononga ndalama. Zakazuda kumbe woseo. Zoti vasogweza ndalama zadzikulino. Okay. Ndenge kuti asogoro abinaza kali yesi. Yes. Zeka zake sana na Koma nambaina adakwanza ndisikulinde zinto zotiluka. Akadwa kusogera zawo ndalama. Isazo bafu stilo apidiro kadezena kusora madera ambaro. Setreza ndawulanga anhoje anobu kuyitunga tunga sedero ne kiranyari. Ndikuthaji za okera stilo rosa ndize modelo. Lewa tibena sogwera zira kusawo kala Mira mapanga zao tulinda ngoja ulianda na usuli no akuno bado siranga fuli akula nganga fuli kwa bisoni ni hadi je tukiri okay rasinali ndio za kwa stokodi au kwa zira za mambo ndio hata ukasikia kiboma tanga ya kule ni kama akula mpaka waje ndio flaga jinsi ndio unaona anka futhi kondoranku anka digi kondolensa matikanezi ankanizia santosa ndama ngojodugura ndika retana so bosa ndika mabangizi mwono mafedi ma ndia ndira pasuka hidi mweza kanye ndiboni ndakubana tithokoze kuti nanu mwafotokoza kumaganizo anu pa trip imeneyi kuti ayi anthu akumasamba opanda sopo mdziko muno mwatero kulankhulako pali mavuto ambiri kuti tizamasuka liti tithokoze kunkhotakota mukhale ndi usiku opambana abambo anga zikomo amene ndithu kulankhula kwawo kumeneko kuti kodi zikumakhaso nyinji mdziko muno anthu ena akusamba opanda sopo ndiye ena kumanyamuka ndikumakakondwa kwina kwache ndi chigulu pa ndalama zochuluka za nkhani kodi dzamasuka liti kunkhotakota kutero choncho maganizo a Malawi osakapempha television palaini mwasula bwanji asala kuno kaini timve maganizo anu dzina lanu mayanga ine ndi Martha Kumpanda kuno kulilongwe kuno kuchilinde maganizo anu ndotani pa trip imeneyi ine maganizo anga ndi kususana wa vice president kuti apite kunja okay chifukwa iwonso ngati mu iyasiya kumvekatu kuchilinde mukadali pomwepa network iti imeneyo kuchilinde mukadali pomwepa palaini sitingakuchotseni timve maganizo anu basi network yango finya pakhosi moti sungazimvesetse kuti chikuchitika nchani kuchilinde basi zativuta ndiyoti mulitimbiraso foni sizimamveka china chilichonse masulako bwanji palaini apa ayi ndaswera bwana ndikuti kumeneko kumetafika ndikutandile kuti mapunga chauko dzina lija bambwanga lero ndinafeza Bazilio afaziliyo tribute ndi imeneyi mayi athu amaganizira kuti atanyamuka kulera chakumangala ndeuko koma ndamabungwe etu komatu ndi kuli kulankhulatu kuthamawu amalawi ena kuti zimene sitigwizana nazo beti mafuna tifufunse maganizo a nzika zonse pamodzi kuti kodi inuyo trip imeneyi mwayendera bwanji imeneyo lusu ndisabike yayi asabite imeneyi apite apite kuchitana ndikuitanidwa zosiyana iwo achini asaliranidwa ndipo iwowo ndi mphatso ya maitendo awo kuti atumikire Malawi choncho palikuona kosiyana anthu ena akutangazini iwowo anachitana kutumikira Malawi pamene ngati Mulungu anayitana kuti atumikire Malawi akuenda kuti paliponse pamene Mulungu apititse chokoti Malawi achite ubwino anthu kodi mukufotokoza ulaliki tisamaliki ayi okay chabwino
komano kotenga ndimene tilili ifamalawe kila nkona mbali motse kuti ngakhalanzi bambo ndamnanga kwanitse okay kusangana so zimayi kuti zimayi nayi ndothandizira kuti akukwanitsa chilicho chimene Mungu angampatse kuti isitobwino tsiku lapansi oho ndipo muwapite katilile mali tumikire ndiyamika Malawi ayi inu maganizo ano amveka chako chili mampunga uko kuntandire tathokoza mkhale ndi usiku wopambana ndakunyadirani tu zikomo ndo sikwabwino zikomo namba kudabwa kuti kuda kamba za ulaliki kapena zikhuza ndi maganizo anzika maswera bwanji madzulo ano paswera ayi ndaswera kuti tafika kuti madzulo ano kudoto mangochi bambo ndani paja kumangochi bambo pitala inu mwayilandira bwanji nkhani aliyense akupikapo maganizo chifukwa tikupanga zimenezi chifukwa zinthu zinanganiza dziko nanga sizakhudza aliyense akhozoyikapo ndemanga ufulu olankhula ulipo koma osati utukwana koma kupereka maganizo nkolondola kumangochiko trip imeneyi mwayilandira bwanji mayi wotola asapite Teresa akusowa ni drama ya na kutigire shito okay ndiye akasapita amene ayembekeze ziko likhale bwino ziko sivili bwino panopa Teresa watula mapopo iso Teresa bulando ochepa ndiye ndikwabwino kuti yo asapita adikire kae ziko likhazikike tukwana wangani so mwina kapena kaganizira ngati kuti poti nthawi ya holiday aliyense atochokapo khanga tupita kwina kwache ukakhangati kumasuka holiday kuti sali pa udindo akanaitirisa ntchito holiday yawoyo koma ndi udindo umene ali nawo onakuta atirisa holiday ene kuchikwa matuka makumi kuti samanisa takuti yake ayi takuthokozani kumva maganizo anu bambo Peter la ku Mangochi zikomo amene ndithu akhansolo ulendo umene kuti ngazicho nchime tumveramu mwaonatu mmene ndo anthu akudziwira nimene anthu akumvera anthu amene muli adindo tachitani mofotokoza bwinobwino ma details komanso mwina akuona kuti koda Malawi akuti bwanji mwaswera bwanji madzulo ano ayi ndaswera tikudziwa ndi mayi anga pa line apa ndi pa Luntha Television Live kuchani kumene tathokoza my fazili mahiri okay fine mwayilandira bwanji amayi mu office mwawo ataganizira kuti no ndipite ngati ku Mangalande koma pali zoyankhula zosiyana mutapasidwa mwayi mukhoza kuyikapo maganizo otani pa ulendo umenewo ine maganizo anga ndiona kuti bali wa ulendo abwerera kusapita chifukwa pa chinthu yambirira zigoli zikafuza pangidwapo mpano ndisangane kuti agwira ntchito kuti mpaka nakufuna atopa kuti afuna apite ku covid izi kandiwe mphunzisi kandi wa polisi bwenye wagwire ntchito chaka kena kutengerisa kwenda kwakhale kumatende kutengerisa ndiwo wasangane kuti pamwezi yagwira kale ntchito apa afuna apite ku holiday komanso ulendo wawo akupanga n'endrama zapuma wanizesesa wenda akupanga n'endrama zapuma ziko tumene lili panopa kukansogoleko kuti wachikondi ndi anthu akumene wanatuzira kuti wakati kumikiza azakhala naso pakavuto pamtendere ndiwo ulendo umene wamenera asapite okay ulendo amene asapite and besides that akutengaso anthu ambiri kupita nawo pa ulendo kwa too much it's too much panopa ziko mwenyeyo si kunokapita kushopu kukwera useneza amene fedeza ndokwera mtengo mbengu imene ndokwera mtengo mbo mukupita mabiyoni ambirimbiri uzikapita nawo kunja ku birthday badi atakupangisa kuno kuma hotelo abwino kumaye kuno kuma hotelo kumawaka mulamba atakupangisa kuna pali pose just to sacrifice nthawi iyi kuti chuma cha zikolo chikhale stable bwinobwino and zinthu zakazita kusogolo atakusangala amene angasangalira mabesiti sakutha atikupanga mabesiti awo amene akupangira amene angapembere koma panopa ni mmene Malawi alili tachoka kumoto Malawi sali pabwino chine chonse sizili pabwino amayiwa ulendowu chonde ife tikwapempha
apange sacrifice ndarama likonda zikulu ndo mene wasapite ndarama tashuka aripha ife kanobati kusambe popanda sobo bweda amene kuti chigoledi kukanika aripha injala kumalazikula chimanga chende chatsika kuti chatsika chimanga koma serereza alipo mpaja komuganizire kuti maso kupereka mawa chimanga chikhaliko apopo ndikumvetsera iya ndiwe zvenge alikonde dziko yawo atikonde Malawi uende ausunge apempekanda abambo kuti abambo mina Malawi alili uneso kuti Malawi ndinokhuzidwa tendidekekaye uende kuti abangadi nyumba ndameza chipamatha panga musikundi maulendo inayo sizopweteka zimene zino munali ndi ulendo olowera kaya mwina ku Blantyre winango kulesani mwazizizi munachapa kale zithu pakale zifukwa kapali zifukwa uende kupita ku Blantyre ndikupita ndi banja langa ndalama za nthumba mwanga koma kupita ndalama za ziko ziko lakasha lokuti lilikale moto ziko sili zipakunokali atizana chisoni atizana chisoni zintu sizili pabwino mayi uenda saupita atizana chisoni atikonde kwenye fesu timahapondera maganizo anga ndamene ulendo mene womayi wasabike befita bangire kaya mahokola pangamba Malawi muno ku 25 ndikumbuse njina lijama yanga zikomo khale ndisiko pambana nanu sikendi siko pambana zikomo amene nditu